gabi. Papsik. Yan. Tayo ngayon. Ulit. Sa food park. Together with my ex-girlfriend. Parang ganito lang yan eh. Ayan o. Ayan o. Oh. Yeah. Yun o. Ay, si Bunso. Yung kasali. O, yan o. Sali ka. O, ayan o. Shout out, pastor mo. O, yun. Talaga nga doon. Yan. Si Fergie. Ayan, si Fergie. Ayan. Ala, may sumakay. Ayan, yun. Ayun. Ayun. Oh. Ayun. Ayun. Picnic, no? Mga apo. Ayun, good. So, dito tayo. Food park. Tarlac na pala, nakakasama na rin.